بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu n faŋo doomaa ti, n kanuntee, n kuukeeɲoo, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ate le ko Imam Sedi. Musilimoolu la ɲaatonkoo le mu, alimaamoolu la lonnaa le mu. Tumoo miŋ na kibaaroo siita a la ko ŋa Alkuraanoo fasari ka a ke ɲiŋ fasariɲaa ɲaama, miŋ si ke a karanɲaa niŋ a fasariɲaa ti niŋ Mandinka kaŋo la, ŋa a safee niŋ Roman saferidiŋolu la, tubaaboolu la saferidiŋolu la, i la alifabetoolu la, walla i la huruufoolu la. Luŋo miŋ na a kibaaroo siita a la, a naata ke moolu foloo ti miŋ ka a fo n ye ko i la dookuwo a baraka, anduŋ be a yitandi la noomalankoolu la le aniŋ duniyaa moolu le be daa wo daa. Imam Sedi, ɲiŋ dammaa maŋ ke a la loodulaa ti tooɲaa la karoo la, anduŋ a maŋ ke a la loodulaa kiliŋo ti fanaŋ, ka tara tooɲaayandiroo ke kaŋ kuuriŋ dindindiŋolu la nte be minnu ke kaŋ. N be a fo la fanaŋ ye ko a ye a baraka baake. N be Ala daani la fo Ala si n niŋ a muumee bee mantaa beŋ. Ala si n nootindi ŋa ɲiŋ Alkuraanoo ɲiŋ, ŋa a pirinti noo, ŋa a tubu'u noo, ŋa a janjaŋ noo, a si futa Mandinka foolaa muumee bee duniyaa daa wo daa. Ala baraka baake, Imam a baraka. N be a fo la duwaalu fanaŋ ye ko amiin, amiin, amiin.